Биһи театр төрүттэммитэ 1965 сыллаахха бу Николай Дмитриевич кини основатель буолар. Уонна бу Хартасова Терентьева Христина Ильинична кини туохха кулуупка хэбиэдиссэйдааһырыттаҕына ол Николай Дмитриевич идеятын ылан хайаан ылсыһаннар бэйэ-бэйэлэри көмөлөсүһэннэр бу театр куукула театрын тэрийэллэр. Уонна 1970 сыллаахха кини народный театр народный аатын ылар. Онно күн бүгүҥҥэ диэри бу республикаҕа уһуоччоҕотох народный кукольный театр буолар. Кини аатыгар этэ сытар именно туох диэн народный диэн. Туох итиннэ штатный үлэһиттэр диэн ол театрга былаана режиссер бу билигин таһаарлаахтык үлэлии сылдьар Саха Республикатын культуратын туйгуна Терентьева Линаида Христофоровна уонна художник Николаева Джулия Романовна эдэр кыыс. Ол кинилэр туохтарынан кукула туруордахтарына бу оҕолору мунньаллар, улахан дьоннору хайыыллар, бэйэлэрэ туһунан коллективтаахтар уонна туох кукула спектакльлэр оҥороллор, таһаараллар. Ата быһатын эттэххинэ основной үлэ художник кэнэ бу. Аха. Оны болан тол именно художник эрэ кэнэ диэн бараммыт сылдьыбаппыт биһи бары күргүөмүнэн үлэлиибит, бары бииргэ үлэлиибит. Ол режиссер, режиссербут буоллун, бэйэм буоллун, таҥас тигиитэ, бу пластилиннан бастаан кини папье офсенан кинилэр биһиэхэ папье машинан туһанааһын хэрийдэрэ. Уонна таҥастарын дьити иһинэн поролон хайааһын. Ити онноор олохтоох библиотекарь уолбут биһиэхэ хаамый төһүү күүс буолан хаамый көмөлөһөөччүбүт кини били атахтарын илиилэрин хайыырга оҥорорго көмөлөһөр уонна бары бииргэ көмөлөөн оҥороһобут. Бу билигин буолан биһиги Николай Васильевич Емельянов эписовет, фольклорист, сүүс сааһын юбилейды сылдьабыт. Ону була Дуякап туоҕунан туруорутунан олоҥхотунан Кыыс Дьурай бухатыыр диэн туруор сылдьабыт. Туруордубут уонна бу туруоран кэлэ сылдьабыт. Театр иһинэн Мичийээнэ кукольный студия баар оҕо киэнэ. Ол онтукайдарынан кинилэр сылга биир эбэһээт туох туруораллар испиктээкил, остуоруйа, в основном остуоруйанан бараллар. Ону хаамый бүтэһиккэ булана кыһыл бэргэһэчээни. Холор бу буоллана тростевой диэн куклалар. Бу буоллаҕына бутурааччылар планшетный диэннэр. Кинилэр балан манныгынан хайыыллар, оҕолор оонньууллар. Ото кэнчээри ыччат би бу олоҥхобутун, төрүт тылбытын сүтэрбэт туһугар үлэлэһиэххэйиҥ. Бу маннык театрдар өссө арыллан истиннэр, бу куукулан туох хайааһын оҕолорго адьаххайын туох биэрэр впечатление диэххэ буолбут научалыы. Кинилэргэ өйдөбүл хаалар, үчүгэй баҕайы хэригиллэр оҕолор адьаххайын. Оҕоро буолбатах улахан дьон кытта бу манна бэйэлэрэ оҕо буола түһэллэр.